Jakoś myślę, byśmy tola potom trošku dalej hižo ze naszej wyższej szulu, a mieliśmy tam też poprawę hižo, też drugie swoje problemy, liczby napełnić. Znaczy bych to dowiał tedy jeszcze dodać, gdyż ryczach o Deszanku. Gdyż ja tam przyjdzie, by się ten wopyt, choć na tym první kurs, żeś to wuczerju bychu, taki snadny, so by się to roznie. A to je mi nekak merzało. A potem som ja so synu, a som list napisał tedy tomu zamówitemu w Centralnym Komiteju strony SED. Bez żo, ja som direkt na niego adresowany miał, a to je też tam doszło, ale 2 dni później stajał przy nas w szuli. Jak mu się takie nešto dovolić, ty się dobił najpierw daleka wszystko zreagować, a ryczeć a tak dalej. Ja prawie tu ryczemy hižo, bo wieka doła, niczego się nie stanie. No to by się troszkę wiele też. Najmniejsze nie byś tam no prawie minutach ja oblubowany. Ale to mi niczego nie uczyniło. Ja muszę z tym żywy być. Równie tak, jak muszę dzięco z tym żywy być, co moje dzieło nie przypoznała tej dzięcnej statnej doktryny dla nic. To, że ja sam wszystko czynił. Choć są to włócznice, albo wszystko drugie,